Hello, ripengrang. Mai daktokenga na·song? Hai, da·alde an·ching kangalni janggi tangani gimin ra·baskanama topic-ko mo. Kangalni obosta. Sawa sawa kangal ong·e janggi tangbamitingo Marti sabon aro Black Soap sabonchi aue nika. Aro an·tangtangni skoni kniko cha·ani toko nonge mingbana ia mikkang gimik ding·jokono indike jo·olbajokono mande cha·giparangni bi·sarangni jako chonnika cha·a. Hai, comment-o aganatbo. Aro sawa sawa kangalo janggi tange mingbana ma·a pa·ani da·alde an·chingde bijak dongjane rani. Da·alde an·chingde bijak dongjane baba ine aganako man·a mo. Ua indike aganako man·mitingo sawa sawa jal·ikko ronggniba ong·bo, ronggnittamba ong·bo, nongprinenge mingbana miming chibrae mingna srok, srok, srok indake mikchi ga·ake mingna cha·e nika. Anga an·tang cha·e nika. Angade cha·e nika. Aro chiniming nongprinenge mingna chi ruemingba cha·e nika. Indiba da·o anga iako cha·pile nion cha·na man·jajok. Ripengrang, baitan chasong dingtangjok mo. Sawarangde ia kattako agano mikchi ga·kengene, mikchi ga·kengene, uni gimin. Nibo, Isol an·ching sakantikon baditana kingking ra·doa. Ukode Isol aro na·a angasa ma·sia kangal ong·e mingna janggi tange nikgipasa. Da·alo an·ching jerangde iako chagrongjajok mo. Aro una bateba an·chingni ma·a parang bisongde buringni ta·siteng aro ta·jongrangko rite cha·aona ga·aka. Aro salgipinni miko, mismako su·gale mingbana ua miko rongritpajimna, rongritpajimbana cha·arangona ga·aka. Mi rongkrit mo, rongritpajimbana cha·arangona ga·aka. Chanchiate nibo, da·oni chasongo an·chingni cha·na nangama? Darangan kangalba, kangal manderangko da·ode mairongko kg 4 cha·jajok. Packet packetsa ra·e cha·jok. Salanti be·en bitinko ra·e cha·na nangjanaba donga mo. Dikon aganode be·en bitinko ra·e cha·na man·janaba donga. Indiba mimang wana diljajok mo. Uni gimin an·chingara ian dakgipao da·o janggi tangengbana Isolko mitelna kra makraja, kra chong·mota. Uni gimin je nisenggipa angni ma·gipa pagiparang aro angni abigiparang, angni adagiparang, hai, an·ching ia salko gisik ra·na aro ia salko an·chingni dedrangna skie on·a. Indakengbana da·o je manderangan YouTube-o nangrikengachim uamangnaba anga iako agantenga. Na·simang ia obostako chagronga ong·ode, na·simang kangalrangna ka·sagen aro kangalko mande ra·gen. Saksa sakgipinko troll ka·grikjawa, saksa sakgipinko chonnikgrikjawa, saksa sakgipinko ra·onjawa. Indiba apsan level-o re·esa na·simang nangrimaona re·gen ine mingna angade aganatna gita sika. Da·alni video-de isan ong·aigen, nisenggipa sakantikon mitela aro angni ma·gipa pagipa, abi, ano, jong ada gimikkon. Bye bye.